ase omurubiriga abwe eri tereka jingekero chingako noboroso bw'omugusi 94.1 Kiss FM tokugokera MSM kurugaiga ase mujugosongo nabo igo naende nabo gotonyora ase nsemerio ya YouTube ase Kiss FM TV ebintu binebiga nabo kubinyora omotegerere amo kubyoeta ase omurubiriga nigo tokwanerete enyumba y'omonchari tukarigereria tukarora oboroso bw'omonchari abuna achagete na wikera asare bunamenyete asorongo orwa abonchari orwo asumugusita gotebanga abonchari na egetuba ki omugusi asengenchokere nyumba y'omugusi no ebedete kubyo rero tukarirenga nigo tukubakondera igoro y'omumuro monene bw'omugusi mura obonariri omumura omubasi aseri tukuria rero motegereri tugukwanira ase emorogobe yiga ya abono tangani kigima tutarachi kugenderera bosyo nigo mbwate asoko bugukwane umwarimu muri asinyandika yo kumubwatya tobino nyambane uchuke bati nyambasora okay abuna bumbwate ase emorogobe yiga ya abono munere butambe omotegereri akorega niye tunya rusanga sobono uchakira bono yiga wika atwa akorige tutarachi kugenda turigereri umumuruyo omonene bw'omugusi omumuro bonariri ubwetogia onchage omubasi itikwana kumanya rero kumanyore abiri tugukwanira na endeleo nirindo motegereri tugukwanira niko nataka turagenda ase itereko turakwanira rero aliyago tuyigorera ikoma igekero cy'omugusi narigereria icyarenge cy'icyombe kikana cy'icyombe cy'omugusi naendelea kicyamene ngire cy'icyarenge ngenteke boka ndoja sumuga kubino nyambane karate mekenye bwire tekinyagoro nyagoro byumwa etasi yambali tongesi boso kumanyitega aba basi yambali sweta munyaribali mama machoge n'umugetutu oyo kurukumu basi yete nenerete ene njage bone yebono rotogote abangwa uyu nere asegusi ibono basi nere constituency nene pi ebuwate chiward nane nandi matokwana iga sino egucha ekumera omogonga tomara kwate abanga ucha no iransisi omogonga nokobwa nandi kumanyete kerole bo basi gentora amanyanga mo basi ole nesameta nga nkine ndengane manga nesameta akini tebi abantu baito tebi abantu baito mekenya naki ekerogo tena mugonga noira nsisi egucha no iransisi omugonga nokobwa obino nabo monene bunare iga no chubiro unaro monene ande nchinda gake nabo nkobwa obino nabe minete gifo kabira rinjirabo wikato yerere guchime Inda abantu bayi nsisi nini nale direction yayo tuawo mambole ya karama 1974 tukanyora Andrew